ten, A group ten a la sa ding ina, B group te action a pia ding. Nawh cih mahmah ding maw, a kidem hi ta hi cianga. Tua a man liana le ya, B group ten a la sa ding ina, A group te action a pia ding. A ban khit ciang ina, a thum veina i vekpi a khat vei, combine a khat vei. Nawhsak mahmah ding maw, exercise ahi cianga. Khat, nih, thum, A group ten sa ding maw. Khat, nih, thum. Lu. Bil le mit le. B group ten. Bil le mit. I vekpi na. Lu le liang le khe, khuk le khe, lu le liang le khuk le khe, Topa phat un. Bil le mit le. Lungdam ei le. Tuna a zang ding Kha Siangtho le Siapa i muakna ina, khutbetna tawh muak ziahziah ina Siapa hun a pia i pah ni. Hong nusia khinsa i nute i phawkna inah i vekpi in minute khat dai takinah om inah hong nusia khinsa i nute zahtakna pia ni. Thungen ni. Kong biak Topa Pasian, leitungah mihing bangin ka piankhiat theih nadingun nong kop ahi hong nusia khinsa ka nute uh ka phawk uh hi. Amau i hong dampih lai inah hong thuhilhna, hong pattahna, hong lamlahna, hong vaikhak kammalte khangsawnten cingin nangma minthanna inah a zangsiam dingin mimal khat ciat thupha hong pia ta in. Na kammal om mah bangin lametna nei lo, upna nei lo mite bangin dah lo loin nangma thu sungah thuak siamin, Pa Pasian aw, leitung ka nuntak sung tawntungin a metbawl siamte hong hisak ta in. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian. Amen. Happy Mother's Day. Nui phat dih ni ei. Nui phat dih ni ei, nui phat dih ni ei. Happy Mother's Day ci na. Happy ci na, nui lo ci pen piang thei lo maw. Happy Mother's Day. Tuni a pahtawina a ngah biakinn a ZCC Columbus pawlpi a hong kikhawm nute khempeuh ahi zongin ah, i sungah hong kihel thei lo i nute ahi zongin, mun tuamtuam a om i nute, Topa na thangin thupha hong pia ta hen. I pahtawina le i lungdam kohna khut beng zia ni. Nute ni a cih Mother's Day. Kimkhatte nu ni ci-in ah, nute ni cih pen Kawlgam a mi khen mia ni cih panin ah i lak hi-in ah, nute ni cih en a zang zaw hi hang. Direct in ah translate le hang nu ni suak hi. Ahi zongin bawlkhawm i hih manin ah nute ni kici thei hi ci-in ah masa-in gen nuam ing. Nute ni hong piankhiatna thu in ah, Anna Jarvis a kici, 1864 kumin suak in 1900 48 kum a hong nusia i pi in ah, ama i nu i a sih kum, 1905 kumin America leitangah a nu a phawkna in ah nute ni ci-in ah zum khak ni in ah a pian theih nadingin hanciamin, bek tham loin 1908 kumin zong a khatveina a nu a phawkna in ah West Virginia State, Grafton khuap sunga om Saint Andrew's Methodist Church ah a nu phawkna biakpiakna khat bawl thei hi. Ahi zongin ah kumpi zumkhak ni, national holiday ni in ah a kiciapteh theih nadingin Congress ei pau in ah Hlutdaw ah a pulak kum 1908 kumin ahih leh kisang zo cih thadah nute ni zumkhak ni in koih lehang sungte ni, teekte ni, Mother-in-law's Day cih nangawn zong kibehlap toto lai ding ahih manin ci-in ah Congress ten ah nuihsanin zahpi in ah na na lem lo hi. Ahi zongin 1914 kum, USA kumpi 28na ahi galpi khatna lai-a kumpipa Woodrow Wilson in ah nute ni cih tazawun zumkhak ni in ah a hih theih nadingin a dam lai nute pahtawina le hong nusiasa nute phawkna vangpiakna in ah May kha nipi nihna ta in ah ciapteh nadingin saithu ahih manin ah tuni ciang dong nute ni cih leitung bup ah a gam tamzaw tham in ah a kinei suak hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bek tham lo in ah tua hih Anna Jarvis in ah nute ni in ah a diakdiak in ah hong nusiasa i nute phawkna bek tham lo in ah hong dampih lai nute pahtawina, lungdamna, vangpiakna, ahih kei leh kam khat kam nih i nute lungkim nadingin ah i hopih ding, i itna va lak ding, zahtakna va pia ding, letsong ahi zongin ah kat nengneng cihte, sum le pai cihte bek tham lo in ah i kam ngiat tawh nu aw hong it ing, nu aw hong ngai ing ci ahi zongin ah nu aw ka lungdam hi ci-in ah kam khat kam nih bek gen hamtang ding ci-in ah Jarvis in ah limtakin ah gam mite na na vaikhak hi. Leitungah laibu gelh siam a minthang mawh lo khat Pastor Rick Warren leuleu in ah bang na ci hiam cih leh, hih nute ni tazawun national holiday ni in ah i zat May kha nipi nihna ni in ah hih bangin ah i nute phawkna, i nute pahtawina, lungdam kohna, vangpiakna ni-in i zat pen hoih mahmah hi. Ahi zongin ah Jesu thawhkik ni, gualzawhna tawh thawhkik ni, nipi ni in ah mindang tam in ah i bawl pen, i vawh pen, i tapidaw nuntakna panin ah a kinungtolh hi ta hi cih phawk un ci-in ah khauhtakin ah na na gen ngei hi. Tua ahih manin ah i hong nusia i nute ahi zongin, hong dampih lai i nute ahi zongin ah i itna, i ngaihna, i phawkna hangin ah i khitui zong tampi luang kha ding a, den mahmah in zong drama hong lah tak ciangin ah tampi tak khitui luang kha ding hi hang. Ahih leh leitungah mihing bang i pian theih nading hi vanglian Pa Pasian in hong zat i nute, hih zah ngai a, hih zah it a, hih zah phawk a, khitui luang i hih leh, i nu i pa i pa ahi leitung mi khempeuhte i nu i pa, i Pasian, i hong itna, a hong hehpihna, a hong gupkhiatna thu hangin ah khatvei nangawn zong na khitui na luan ngei kei a, a nungta Pasian phatna biakpiakna pia-in, a kammalte lungngai-in, a kammalte simin, na khitui na luansak ngei mel kei le bel, na upna koi bang dan ahi ding hiam cih pen nang le nang na kisittel ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Rick Warren i a laigelh pen hih ei evangelical upna a sang, gupkhiatna a sang, Lai Siangtho Pasian kammal hi ci-a a sangte in ah sang thei mahmah in ah, tuni-in nute ni a bawl biakpiakna a nei thu-um mi, ZCC Columbus pawlpi mite khempeuh ahi zongin ah, online pan a hong ente khempeuh, Zomi, ka Zomipihte khempeuh in zong i nu i pate zahtak i piakna, i itna i lahna, phawkna i nei mah bangin, a nungta Pasian nang le kei hong itna manin ah a tapa neihsun Calvary singlamteh tungah hong kikhailumsak in ah, kilawm lopi mah in mi siangtho i tanna, tawntung nuntakna, kilawm lopi mah in ah Eden huan thak ahi vantung gam nuamah nang le kei i tun theih nadinga sihna hong thuakpa bangzah tan a itna lianzaw hiam cih tuni-in ah a tel nai lo, a nuntakpih nai lo, Jesu Khazih Honpa le Gumpa a sang nai lo i om khak le pen, tuni-in ah i dinmun kisittelin, tuni-in i nute i itna sangin Pasian i itna, i nute tungah lungdam i kohna sangin ah Pasian tungah i lungdamna a letzawk kei ngeingei leh a nungtolh hi hang ci Rick Warren i a gen kammal pen a masa in ah hong gen nuam ing. Topa in a telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Tuni i lungngaih khop ding Topa kammal in ah Timote nihna a lian 1 pan, a lian 1 a neu 1 pan 7na dong lungngai khawm ding hi hang. A neu 1na, Khrist Jesu tawh i kipawlna hangin hong kipia ding nuntakna thu a gen dingin Pasian deihna tawh Khrist Jesu sawltak nasep a sem dingin a hong kisawl keimah Paul in ka it ka ta Timote tungah Jesu in dikna, hehpihna le nopsakna thupha nang tungah hong tungsak ta hen. Amen. Sawltak a lian 9 neu 15 sungah bang na ci hiam cih leh, Paul in ah kei pen apostle, sawltak ka hi ci. Tua sawltak i khiatna kammal in ah, he is a chosen instrument of mine. Kei pen a hong kiteel instrument, ya, i tumgingte dan, tua bang lel ka hi ci-in ah sawltak apostle i a khiatna limtakin na kigen hi. Tua ahih manin ah tumging pen a tumten tum a, hong nak tum luateh hong tawm tum deuh in cih zong thu nei thei lo hi. Bang hang tum dihdih na hiam cih zong om lo hi. A tumpa in ah a deih zahzah in a deihtakin tum thei in, damtakin zong tum thei hi. Tua ahih manin ah sawltak nasep a sem sawltak Paul laikhak i et tak ciangin Pasian in ama na sem dingin ah hih vanzatte dan mah in ah a seh, a sawl sawltak Paul in ah koi bangin kam na pau hiam cih leh, kiniamkhiat takin ah Pasian i sawlna, Pasian i sapna mangngilh het loin, Pasian i hong itna, Pasian i amah tawh a kimuhnate mangngilh het loin ah sawltak Paul in ah lungdam takin na na sang hi. Tua in ah Pasian deihna hi ci-in ah a neu 1na sungah kimu thei hi. Jesu in ah nungzui Johan kiang bang na ci hiam cih leh, singlamteh tungah a kikhai laitakin a sih ma deuh in ah, ka nu na kem in ci-in ah limtakin na na vaikhak hi. Jesu in zong ama i laitak mah in ah a nu na na phawk hi. Tua ahih manin thu um mi khat in ah leitungah i pianna i nu i phawk kei a, i simmawh khak zenzen a ahih leh bel, tua bel ei i upna, ahih kei leh i dinmun a kisam pha mahmah lai hi ding hi hang cih gen nuam hi hang. Efesa lian 6 neu 1 pan 3 ahi zong, Paikhiatna lian 20:12 ahi zong, Thuhilhkikna lian 5 neu 16 a en leng pen, honor your mother, na nu zahtak in ci. I nute i zahtak ding pen, dena i cih mah hi pen sawlna hi, a meng. Kilawm i sak leh zakta ding, kilawm i sak kei leh zakta lo ding cih dan mawkmawk hi lo. I nu i pate in ah na hoih tampi hong bawl zawh hun ciang zakta ding in ah, hong makaih zawh khol nawn lo ciang zakta nawn lo ding cih bang om lo. A meng hi mawk ahi ve. Pasian i kammal pen bel a meng hi mawk hi. Thuhilhkikna lian 27 neu 16na, a nu ahi a, a pa ahi zongin a zahtak lo mipa in gimna ngah ta hen ci mawk hi. Hih pen a meng hi mawk hi. Gimna ngah ta hen ci. Pasian kammal in ah na le muh cih bang om lo hi. Theisiam in ah tawmkhiam deuh cih om lo hi. Gimna ngah ta hen ci men ngah ding hi pah mawk hi. In a nu ahi zong, a pa ahi zongin, nang sang a pil kei zaw phial zongin, theihna, muhna sang na sa kei phial zongin, mite nu mite pa dan in ah hong pattah siam kei phial zongin, maw, nang i kilamet dan in ah hong makaih siam kei phial zongin ah, na nu na pa na zahtak kei leh gimna ngah ding ci Lai Siangtho in ci hi. Tua pen lauhuai mahmah Pasian kammal i nasep zia a gen nuam ka hi. Paunak lian 20 neu 20 sungah, na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak sukmit na bang ding hi ci. Nu le pa khawng kam khauh khawng tawh dawng cih khawng maw. Na man zawh kei bek le zong dawng kei na, Kawlte pau le pian ma piau na ma thawng ciang bek phadawm lai. Nute khawng sai nuam, mata pate khawng sai nuam cihte. Kam hoih lo khawng i pau khak ding lauhuai mahmah hi. Khuamial sung om meivak a kisumit tawh kibang hi ci. Meivak kisumit le bel mial cih taka mial lai ding hi. A pa a simmawh mipa, a nu thu a mang nuam lo mipa, vakin a mittang khelkhiatsakin, musanete in a sa ne ding uh hi ci-in Paunak a lian 30 a neu 17na gen lai mawk hi. Pasian kammal in pen a pa a simmawh mipa, a nu thu a mang lo pa pen ama nuntakna nangawn Pasian in ah dawm lo mawk hi, phal mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal bangzah tam manpha, Pasian kammal luanzia koi bangin ah khauh pai, lang nih a hiamnam sau tawh kibang hi a cihcih tua hi. Tua ahih manin ah a neu khatna i gen, sawltak Paul in ah Pasian deihna tawh Khazih sawltak nasep a sem dingin a cih mah bangin, tuni-in ah ei pen leitungah i nu i pate i thu i man ding, i zahtak ding, Pasian i sawl pen bang hiam cih leh, na ut leh cihte pawl hi lo ei. Na lungsim kizawh leh cih dante pawl hi lo. Na khangno lai cih dante pawl hi lo ei. Bang hun bang hun in ah, na lungsim tawh kituak zong a kituak kei zong, bang hun bang hun in, bang kum bang kum zah na phak ciang ahi zongin ah, i nu i pate i thu i man ding, kamsia i pau het lo ding, i simmawh het lo ding, Lai Siangtho in khauhtakin na ngen hi. Tua pen dena i gen mah bangin ah instrument dana Pasian in ei pen hong nei hi lel mawk hi. Tua ahih manin en Pasian kammal tungah thuneih khuan nei lo hi hang. Tua ahih manin ah Pasian kammal tunga thuneih khuan i neih loh lam tel lehang, leitunga Pasian i hong kop i nu i pate zakta lo, thu mang lo cih peuhmah om thei lo ding hi. A telsiam nin Topan thupha hong pia hen. A neu nihna le gukna ah, gukna gawm nihna, ka it ka ta Timote tungah lai kong khak hi. Pa Pasian le i Topa Jesu Khrih in dikna, hehpihna le nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen, ci-in sawltak Paul in ah Timote pen ka it ka ta ci-in ah lai na na khak in, thupha na pia in. Tua le tuni lungngai khop ding hi. Timote thu a lungngai khawm dingin ah hong kiging ka hi hi. Sawltak Paul, Pasian sawltak Paul in ah hih Timote bang hanga thupha pia in, bang hanga ta danin ngaihsun in, bang hang danin ah it phadiak hiam cih pen lungngai khawm nuam ing. A neu gukna sungah kan pak leng, tua ahih manin nang tungah ka khut nga-in thu ka hong ngetsak lai-in, nangma tungah Pasian hong piak siamna na sosuah nadingin ka hong phawksak hi, ci. Sawltak Paul in ah Timote a khandan pakta mahmah hi. Lungkim mahmah hi. A neu panin ah a tangval dong a khantoh dan lunglut mahmah hi ve. Tua mana zong ka it ci phadiak hi. Thupha zong na na pia in. Timote masa laikhakna sungah sawltak Paul a zin laitakin ah a pi tawh a nu tawh na na om in, tua sungah sawltak Paul tungtawnin ah Jesu upna na na ngah kha hi ding hi ci-in ah commentary laibu sungah kigelh hi. Tua panin ah a pi le a nute limtak na na pattah thei in, a tangval dongin Pasian na sep theih dongin ah Timote pen mihoih a suahtohna in ah a pi le a nu i pattahna hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawna tuni-in ah gen nuam hi hang. Mi pawlkhatte in ah, nu le pa pawlkhatte in ah a tate hoih lohna khawng, a tate a hilh zawh loh khawng, a siate khawng peuh, makaite khawng peuh mawhsak zanzan mawk uh hi. Timote hih bangah a hoihna, mihoih migena a suahna pen a pi le a nu i pattah hi ci Lai Siangtho sungah kigen hi. A beisa i pattahnate, i kepdan, i lamlah dante nung hek kik ding hi hang, nu le pate in ah. I tate Pasian kammal tawh i pattah dan, leitung thu ah i tai dan, i hilh dan, i lamlah dan, ei le ei ki-en phot in ah makaite lam bekbek suan lo zaw in, Timote dan in ah, Timote masa lian 4 neu 14, neu 6, 12 pan 14 na en leng, sawltak Paul in bang na gen hiam cih leh, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona thu um mite etteh dingin na om in. Nangma hih theih siamnate na valkhongsak kei in, ci-in ah sawltak Paul in ah limtakin na na gen in, a it phadiak Timote tangthu en susuk lai leng, a neu 3, 4, 5, 7na sim leng, a sun a zan ka thungetna nang kong phawk tawntung a, ka pu ka pate sem mah bangin lungsim om het loin, kisuanna om het loin, a na ka sep Pasian tungah ka lungdamna ka ko hi. Na khitui luannate phawk ka hih manin, ka lung a dam theih nadingin nang tawh kimu nuamin a sun a zanin ka ngaihsun tawntung hi, ci. Sawltak Paul in Timote tawh kimu nuam a, hih naupang khat, khangno khat bek kimu nuam a, a sun a zan a Timote thu ngaihsun tawntung ci mawk hi. Lunglut huai mahmah hi. Bang hanga hih bangin ah mihoih, Pasian mizat, Pasian nasemte in ah mu nuam mahmah cih pen ngaihsut huai mahmah hi. A pi le a nute a dingin ah angtan huai mahmah, lungdam huai mahmah hi. Tua le bang hangah hih ciang tung thei cih pen a neu 5na en leng, na pi Lois le na nu Eunice in a neih upna bangte pawl mah lungsim takpi tawh na upna thu ka phawk a, ci zen mawk hi. Sawltak Paul in ah Timote upna pen bang tawh kibang hiam ci mu mawk hi. Bang tawh ci a, na pi Lois le ci. Lai Siangtho sungah pi cih pen kammal tawm mahmah hi. A hiang sungah Paul in na na gen mawk hi. Na pi Lois le na nu Eunice in a neih upna bangte pawl mah ci mawk hi. Tuni in ah midangte in, ahih kei leh Pasian mizat taktakte in i tate a muh tak ciangin ah nang hong mu to tam? A nu a mu to tam, a pi a mu to tam? Tuni in ah i pattah zia dingte hih Lai Siangtho tungtawn in ah tha la dingin ah hong zawn nuam ing. Lungsim takpi tawh na upna thu ka phawk a, tu-in zong nang sungah tua bang upna om hi ci-in ka ngaihsun hi. A neu 7na, bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi kihukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi. Khangno mahmah lai hi napi in ah meidawina lungsim nei lo, thahatna, ki-itna, pumpi kihukzawhna lungsim Pasian a guat lam pen sawltak Paul in ah na na tel ahih manin, hih Lois le Eunice te i tenna khua ah hong pai tak ciangin ah nih vei a laikhakna sungah bang, hih bangin a lungdamna, a pahtakna thu sawltak Paul in ah na na gelh hi. Lois le Eunice te pen Lai Siangtho sungah mun tam a kigelh khol lo napi in, ahi zongin ah Timote a pattah siam, migina a suaksak a pi le a nu ahi lam pen, Pasian it mahmah naupang khangno khat ahi lam pen limtakin ah Lai Siangtho sungah na kigelh hi. Sawltak Paul in ah dena i gen mah bangin a nih vei laikhakna ah Lois i a tanu, Eunice i a tapa, ama adingin a tanu le a tupa lungdam in ah, lungdampih, angtanpih in na na phat hi. Lai Siangtho mun tampi takte ah tua bangin ah pahtakna kammal om het lo in ah, a ci tawm mahmah Timote nuntakna maw, mun a tam het lo Timote tungah hih zahta sawltak Paul in ah phatna, pahtakna kammal a na gelhna pen eite adingin ah etteh huai mahmah hi ci-in ah gen nuam ing. Lois pen Jews mi hi in, a pasal thu pen Lai Siangtho sungah kigelh lo hi. A tanu in ah, Eunice in ah pasal nei-in a pasal pen a min a kigelh lo hang, Sawltak lian 16 a neu 1na sung en le hang, Greek mi hi in ah, Gentile mite hi. Greek te in ah ngeina pasian, ei Zomite bang hi leh lawki biakna, ahih kei leh laipian biakna a bia Greek mite hi in, a makpa, a tanu i pasal, tua banga a nungta Pasian a bia lo khat tawh kiteng hi ta se mah leh, a pi in ah a upna a tanu tungah kipletsak zo in, bek tham lo in ah a pi upna, a tanu i upna pen a tupa tungah zong khang kizom in ah na na kipletsak zo ahih manin ah sawltak Paul in ah hih pi ahi zong, a nu ahi zong, hih a tupa ahi zongin ah lungkim mahmah, lungdam mahmah, pakta mahmah hi ding hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah kimu hi. Timothy i cih zong pen Greek min ahih manin ah a pa'n a dampih lai-in ah tapidaw nuntakna, tulai pau leh a nungta Pasian upna sungah makai lo kha ding a, ahi zongin a pi le a nu in ah limtakin na na pattah theih ahih manin Pasian a kihta, Pasian a it, khangno mahmah ahih lai hangin ah ama i nuntakna ah pumpi kivukzawhna, ki-itna, Pasian itna ci zongin ah Pasian nasep nopna lungtang ci zongin limtakin ah a na nei to, a pi le a nu i khaici tuh, a pi le a nu i upna pen a tupa a tapa tungah khang kizomin ah a na zom zo hi ci-in ah, a na nei zo hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin kimu hi. America leitangah i om tak ciangin i tanu i tapaten thu-um mite mah hong tenpih dingin ah 100% deihsak hi hang. Hi thei leh Zomi mah deihsak lai hi hang. Hi thei seo sawnsawn leh pawlpi sung mah hi deihsak lai hi hang. Ahi zongin ah tua bangin ah zong hong pai khin khol lo kha ding hi. Thu-um lo mite khawng tawh hong kiteng thei kha mai ding hi. Deih loh penin. Ahi zongin ah nu le pate in na upna, na tanu na tapate tungah khang kizomin a letkip theih nadingin ah hih pi a kici Lois le nu a kici Eunice i upna bangin ah en i zoptoh suak nading mawhpuak nei hi hang. Tuni nute ni-in ah, den in ah limtakin ah kong pahtawi uh a, na thupitnate uh, nute tungtawn a i ngah thupha, lei thupha, van thupha, tanu tapate in dawhsiam ding. Pasian kammal ahih manin ah zong i zuihsiam kei a, a thu i man kei a, i zahtak kei khak leh lauhuai mahmah in i lei thupha van thupha i tanlawh nading, i cidamna i hauh nading, i nopsak nading tampi tak kipelh ding ahi lam den zong gen khin hang a. A nihna le a tawpna i gen nop thu in ah, nu le paten, pi le puten ah, tu laitakah i tenna leitang, tapidaw leitang, tapidaw gam ahi hangin, thu-um lo, biakinn tung lo, lawm le gualte tawh i tate hong kikhawl ta ahih manin, amau ngaihsutna zong tampi tak hong luanmu ta ding a, zong deih lo penin hong kiteng phial kha ding uh hi. Ahi zongin na upna na ta tungah, na upna na tute tungah khang kizomin ah na kizopsak kei a, na luan suaksak kei le pen, tua pen a dahhuai mahmah hong suak ding hi. Tua ahih manin ah sawltak Paul in nihveina hih amau i tenna khua, Lystra khua hong pai tak ciangin, bang na na mu a, bang kammal na na pau hiam cih leh, aman tua Timote naupang lai khangno khat pen a tenna khua ah, a tenna Christian community ah mite muan le suan, mite etteh tak, mite pahtak, mite i thupi sim, mite it mi khat a na suak pen a lungdam mahmah in, tua lungdamna pen a pi le a nu tungtawn ah hong luang upna khaici ama tungah a gahkhia hi ci-in ah sawltak Paul in ah na na gen hi. Tua ahih manin tuni nute ni in ah hih teng thum i tangthute a tomcing takin ngaihsunin a manpha, a thupi, pi le nu i suah nadingin ah Topa kammal tungtawnin ah a thakin ah kihanthawn ni. Mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.